Ok yom, li no nws kuj txiav tau yeej yim xwb yom, tab sis mas koj yuav tsum muaj ob daim kis yom, ces koj yuav tsum muaj ob daim kis nws zoo li no na yom. Lawv twb sau ob kab ntawv saum no ne, lawv twb sau ob kab ntawv saum no ne yom, nej yeej paub kawg yom. Ok yom, ces lawv yuav tsum muaj daim kis no yom. Ces ua ntej no ces kuv yuav coj peb mus txiav ne yom, tab sis kuv yuav tau pem load, yuav tau pem load lub no, lawv pub peb load yom, lawv tsis pub load yom. Ces kuv yuav tau nkag tom no na yom, pem load lub xiam yom, pem load lub xiam ces kuv mam li los tus yaj qhia nej txiav na yom. Ok, nkag no lawv pub load yom. Ok na, lawv pub load lawm yom. Ok yom, kuv yuav load na yom. Kuv yuav load kom lawv lub xiam no tso yom. Ua siab ntev os, yuav load kom lawv lub xiam no tso na yom. Xam nyas kuj qeeb kawg nkaus li thiab yom. Nws thiaj yog 15, 16, 17, 18, 19, yog 20 yom. Ua siab ntev yom. Kuv load kom lawv lub plab kiv xiam no yom, kuv coj peb mus txiav na yom. Lawv ua li no ces lawv daim kis no lawv ua li zoo tias txheej thaud lawm na yom. Tias koj kaub nab tam sim no ces koj khiav khiav mus txog ces koj rov qab nco txog yav tag los na yom, lawv ua li ntawd na yom. Lawv cav txiav tau haib kawg thiab yom, tab sis mas lawv cav txawj xev kawg tab sis mas nws kuj tsis nyuaj nyuaj thiab yom, yeej yim xwb. Ces kuv coj koj mus txiav na yom, ces koj los mus nkag lub no yom, lawv siv lub no txiav me noob os. Lawv siv lub no txiav na. Ces lawv nkag mus rau hauv no yom. Kuv tsis muaj kias yom, kuv tsis nyiam tu kias yom, ces kuv tsuas tau yaj duab nej saib na. Tsuas tau yaj duab nej saib. Kuv tau yaj ntawm no yom, thiab mus nrog ib daim npua las npug no na. Mus npua las npug no yom. Xav daim twg ne, nim no ntej npua las tshaj plaws yom. Ok, nim no ntej npua las na yom, ok na yom. Ces kuv tau muab daim no rub kom tom ntej me ntsis no yom. Ces lawv los nkag hauv no na yom. Ces los nkag hauv no ntxiv thiab los xaiv zaj nkauj yom. Ces zaj nkauj zaj no na yom. Ok yom, tau zaj nkauj los lawm yom, ces koj los mus taum zaj nkauj no. Ces koj los nkag rau tus thij no ntaus plab kiv xiam ua ntej tso. Ok yom, nws kuj txiav yooj yim yom. Ces nws kuj tau tso ncaj li no, ces nws tau txiav no, muab qhov no lwv pov tseg lawm yom. Ok yom, ces nws tau muab daim no swb deb tom no yom. Muab txiav yom, muab qhov no lwv pov tseg na yom. No yom, ces nws kuj tau siv lub no thiab. Xab maj kuv muab khij nej saib nej tsis pom yom, kuv ua ceem dhau yom. Ces nkag lub mem no na yom. Xim nyas qeeb kawg nkaus li yom, los yog ua siab ntev yom. Ok, nws laj cov no yom. Nws kuj tau siv lub no yom. No na yom. No na yom. Qhov nws ua ntawd mas nws cav muaj qhov tso xim muab nphob thiab yom, ces koj los mus tso xim tom no na yom. Ces koj los nkag qhov no yom, tso xim kom muab nphob kom lawv xav tias yog txheej thaud thiab no na yom. Muab nphob no na yom. No thiab, tsaus tsaus no thiab na, kom khwv khwv no thiab na. No yom. No kom muaj qhov muab nphob no thiab na yom. Ok na, kuv tus yaj no yom. Kom muaj qhov muab nphob no yom. Tag kis no kuv nco qab tsis tshua zoo yom, ces kuv rov qab thuam rov qab mus saib lawv ua tau ib zaug ntxiv na yom. Tawm ib teg ntxiv yom. Ok yom, nws kuj yooj yim yom, ces kuv rov qab coj peb mus txiav na yom. Ces koj los nkag daim khi no yom. Ces nws kuj tau ua li no. Nws tau nkag qhov no yom, nws ua qhov ntshai yom. Ces koj los nkag rau qhov saum no, qhov saum no yom. Qhov no kuv yeej qhia cov khiv ntau ntau rau hauv lawm yom, yog koj pom kiag qhov no koj yeej paub tias os lub no los no koj yeej paub lawm yom. Tab sis cov tsis tau pom yeej tseem tsis tau paub li no yom, vim tias yam peb ib co tsis tau los pom kuv tus YouTube no yom, ces lawv kuj tsis tau paub li thiab. Nws tau muab ua li no yom, ces nws nkag mus rau qhov no, nws mus taus daim dawb dawb qhov no yom, ces nws los nkag rau lub no yom. Ok yom, ces nws los xav lub no na yom. Koj tsis txhob ntsaiv hab yom, koj ntsaiv tha mab da hab yom. No yom, koj tau muab txiav no na yom. Ok na yom, nws kuj ua li no yom, kuv tus yaj ob peb qho mam koj saib yom, muab qhov no lwm pov tseg na. No na yom. Txiv yom, txiv nyab qab qeeb yom. Txiv nyab qab qeeb nws thiaj zoo li no na yom. Thiab nws siv qhov deeg nrog yom. Ces qhov deeg kuv kuj tsis paub tias yog ua cas nws thiaj deeg mus cas thiab yom, tab sis mas kuv nkag no yom, nkag lub tom ntej no. Ok yom, nws laj los no yom. Koj yuav xav lub cas tau no yom, ho kuv paub mas lub ib los muab dav pais pawv lawm yom, ces lawv ua lub no tawm los yom. Ces koj siv no yom. No mas yom, koj siv lub deeg mam no yeej tau yam no yom. Vim tias nws tsis muaj lub deeg loj ntawd ne. Lub deeg loj ntawd mas nws qhav duab tab sis mas lawv muab pawv pais yom. Ces koj tau peb no swb los lub no yom. Koj tam no koj tau txiav tib lub no ib yam thiab yom. Koj yuav tau li no mas nws thiaj li deeg ntawd na yom. Li no na yom. Li no na yom, lawv tau li no na yom. Ok yom, nws kuj tau deeg deeg li no thiab yom. Thiab zoo nkaus tshuav ib vas ntxiv yom. Vas ntawd mas nws zoo nkaus nws ua, nws tau mus nkag qhov no yom, nws mus tos daim khiv no. Tau txiav. Ntawd kuv paub mas yom, ntxim li nws muab txiav yom, tab sis mas kuv qhia rau nej hab, ntxim li nws muab txiav na, nws muab txiav ces nws pais toj lub ntawd los na yom. Saib kuv sim qhov no puas yog tso na yom. Nws tsis yog no yom, nws qhov ntawd nws tua yaj zoo yog li tias nws muab txiav na yom, nws muab txiav no na yom, nws muab txiav no na yom. Ces kuv tuaj sim nej saib na. Nws muab txiav no na yom, ces nws mam li mus nkag cov no yom, nkag cov dawb no yom. Ok yom, ces nws mam li liaj cov no yom. Nkag cov no na. No yom, nws mam xaiv cov no yom. Thiab xaiv qeeb qeeb es nws liaj cov hauv no na yom. Nws xaiv cov nyob hauv no los yom. Xaiv cov no yeej tau yom. Thiab nws xaiv cov muab phob no yeej tau yom. Lub no yeej tau yom. Nws xaiv cov no los na yom. Ok yom, nws tsuas yog muaj li no xwb yom. Txhob maj yom, tshuav ib qho yom. Qhov nws sau ntawv na yom, qhov nws sau ntawv tej nej yeej paub lawm yom, sau ntawv no yom. Nej nkag qhov no yom. Ces nej mam li mus sau ntawv na yom, ces nej los nkag tus no nws thiaj yog sau ntawv, nkag qhov no. Ok yom, nws sau ntawv yom, qhov nws sau ntawv qhov sau pes tsawg li tab sis mas tsis paub yom, tab sis koj mam li los xev koj no thaum ntawd, thaum koj tseem npau las no ces koj, thaum koj npau las koj yug xyoo pes tsawg phav yom, ces koj mam sau koj xwb yom. Ho kuv ces kuv yuav tsis qhia, nej yuav xev li cas tau yom, tab sis kuv ua tus yaj li tias kuv mas yom, kuv laus na, kuv laus heev na yom, kuv yug xyoo 2003 na yom, kuv yug xyoo 2003 yom, ces koj muab tsub los kom loj na yom, muab tso qab ne, ces koj me thwj yom, ces koj los mus tso xis yom. Ok, koj nyiam xis cas yeej tau na yom. No yom, ces tshuav ib qho ntxiv koj lwaj tom no yom, ces koj los nkag rau qhov no, nws qhov kab lej yom, yog tias koj pom daim khiv pob ta ntawd mas koj yeej paub tias qhov nws daim lej tawm los zoo li cas yom. Nkag mus los li no yom, ces nws kuj qhia, yog nws qhia lub twg yom, nws ntev kuj tsis nco qab thiab. Ces nws tsis yog qhia lub ib no los yeej tsuas yog lub ob yom, ces ob yeej tsuas yog lub peb no yom. Nws tsuas yog nws siv peb qhov no na, koj siv lub peb no yeej tau yom. Tab sis koj yuav tau muab tso kom loj no yom. Koj siv no yeej tau yom thiab yom. No yom, tej zaum kuv paub tej zaum nws siv lub no lawm yom. Ces nws thiaj muab tso deb deb no na yom. Tso no lus no yeej qhaiv yom. Li no na yom. Ok yom. Thaum tseem haib, thaum haib no lawm mas nws laus os, tam sim no mas nws yog 2019 lawm na, laus heev na. No. Li no yom, ok yom. Nws yog li no xwb yom, yooj yim xwb, tab sis lawv qhov ntawd nws yog kem na yom, ces nws muaj qhov khiav khiav thiab no ces nws thiaj li qhav heev na yom. Ho li no ces nws tsuas daim duab tua yaj ua rau nej saib xwb yom, ces nws tsuas yog kev qhia nws tsuas yog muaj li no xwb yom. Ho twg ho tsis nkag siab no los sau ntawv comment tuaj noog hauv YouTube yom, noog hauv dab tsi kuv lub TikTok, TikTok los yeej laib yom yom. Ua tsaug ntau ntau yom, uas koj tseem qee koj lub sij hawm los nrog kuv koom ua ke los txog lub sij hawm no thiab yom. Ua tsaug ntau ntau, thov sawv daws nyob zoo.